Nanglitum pini labangso ala Manja labang IB asai hem along lamthe abang ke lapu helo, kedamtang apor pusitame pini jasemet pet Karbi Anglong adangpi along hur kechodor alamthe mate ilitum akhei jokvan nangji, longri jokvan nangji pu labangso kemang pen ilitum kachesong bom. Nanglitum kadokave ta chinilo, labang ke PGR, VGR alongle tharli serak nangji pu labangso kachesong iklo. Lasi labangso kachesong abang nelitum monsam pensi chesonglo, lapen sit-in demonstration nelitum democratically labangso atovar dam pen, mate labangso monsam pen kachesong, labangso penang an arni nelitum longkep sose ahavar along pusitame dodam-etlo. Lasi puthot ilitum halabangso angthun abang kapangchengji aphan ilitum chesiklo, pi apotlo ma pulo tangte labang ke pini ilitum longkep sose chesongdet pen aphi, procession damdet pen aphi sitame Team Karbi Anglong mate Karbi Anglong Autonomous Council pen labangso katharli pon asai klem pon haidet mate ilitum Karbi arat aphan thangnat feedback abang pithikdet. Si puthot ilitum kachesong pon labangso ajai mek pusitame ilitum sik pon tanglo. Lasi ilitum, lasi sit-in demonstration ilitum puthot Manja along abang ke Arkoi 23 lapen 24 nini apharman dak do-ikpo. Phone thakthak si Thangthang kethom lapen phli arni abang ke Dengaon along mate Den arong si ilitum labangso sit-in demonstration abang bipon ikpo. Lason thakthak si ilitum Jengkha along pusitame Thangthang niphai 11 lapen 12 abang ke bipon ikpo. Lason ilitum abang ke chesiklo lapen ilitum labangso longle phelang alam ke abang ke lake ilitum aphan lam kimi kali. Lason thakthak si pini ilitum a-Karbi Anglong along jasemet atok ano le pudam pusitame choklo. Seta non ilitum keprapjin pen abang ke isi a-issue do ilitum along abang ke, labang ke kopilo ma, pini Diphu ahavar along le thot pusitame pini Karbi Teron hem along le sitame komane mumchai arideng mate mumchai atum cherai pidet lapuson do. Lasi halabangso alongle kapajok damji aphan ilitum kadokave chingvai chingsai pen halabangso akeng kam kachejor ponji aphan abang ke ilitum Arkoi 29 arni halabangso itum ka-visit dam pen kachenglo, kahumri dam abang pedopo. Lapuson ilitum abang ke pini ajak dengklui pen aphi kachesong along mate jasemet kengkam kachejor ponji aphan abang ke chingvai pon tanglo. La-an verlo pini labangso amei kepha alamthe abang ke. Lasi puthot ilitum labangso angthun along jasemet pet non malom kahuri sai alamthe aphuthak sitame neli thethe ni kapaningjeji aphan mate ning alam kapachethanji aphan kapachechoiji aphan abang ke Rongphar Sangho-phi apor piponlo. The ilitum longkep plengtanglo yo, rat ameipi labangso PGR VGR alam ke jasemet ke la longle alam ke nangklangrok pen, laso pen ke rat ameipi kachesong ke along along dopiklo, pini rat ameipi Phelangpi along dolo, Karbi kachesong Diphu along padolo, lapen Karbi amei ta ha Phelangpi along padolo, sonsi lapen along along labangso nini apharman kedo sit-in demonstration kedo halabangso abang ta longkep plengtanglo ta. Hala longkep nangplengdet pen pini arni ta council pen thangnat keklem ta itum theklonglelang. Lapen keklemji kali si non mai kalili kalanglang si kapinchatap keklemtap lapen kamane kachesong atum aphan, mane aphan ingcham pu pen chenglok lake pirthe kiputot dopiklo, lasi halahai abang ta iksi lasi halabangso keklem longkep kachesong angthun angthun chesongdet aphi ta keklem longle apotsi pi le thot non hejong alangli pinpur ponlo, ilitum non puthot konatsi kachesong ponji ma lapen ansose kachesong kapangdang ponji aphan abang ke itum lapu rat pen kachingki than athe rat aphan kachesik mek pen kedoji aphan Manja Den arong lapen Jengkha along kedo asonthot si kevangji lang arni tame rat pen kacheto lapen rat pen kachiniji aphan halaso pachini aphansi pini labangso pherangke amei abang phalo. Si labangso along non jasemet pet abang ke Team Karbi Anglong atum mate council kachari atum, council kachari atum non anta eviction keklemdetji ke helopik alamlo. Non anta eviction keklemdetji ke helopik alamlo, non abang ta kalili kalanglang lang kapinchatap kethantap lapen ka-PGR alam ke pini High Court along chakloklo, dak case chedanbomlo. Tangte pini hala Uttar Borbil along hala dak abang a-case ta chedande, alu ta kave pu alam ta kali, hadak Uttar Borbil along hadak VGR abang ke non Phuloni circle along angkang kepho along abang hala dak ke pini klem me hala dak. Tame pini Uttar Borbil along ke eviction keklemji ke helopik alamlo, hadak eviction notice on hadak non serve damdelang. Non dak a-circle pen non angdeng angdeng keklem thekdam longlelang. Hala dak non Uttar Borbil along ke non ke bang Karbi atum ta Uttar Borbil hithi along dam haihe. Uttar Borbil along hadak kachedam kachevang sangrang. Halaso angbong si ahut isi abang ke Dorsing Ronghang kehai abang ke hadak eviction klempo pusi alangli ningje tekang. Ta pini arni abang ke alangli methang jongjong ale kachepathelilo, non abangke alangli hadak foundation stone, mate hadak hem kekimji aphansi nujok kesomdam aphansi dak kaprek kaprek a-scheme kapalidam aphansi alangli klemdam thurong. Lason asakse dak PGR along ta itum son aphong aphong rat pen chingki chethanpiklo. Eviction non amat ke hem patong dakdak det abangke non amat ke menmen ke joike kali pu lake nelitum ta chini. Tame ilitum ha Karbi kachesong pen avi aphi kipu nang ke-erset keprungset ahut ta nelitum kipu abangke eviction abang nanglitum klem un-e ako pen abangke council pen kopima keklem un ason abang klemnoi pusi nelitum pulo. Eviction klem tong thekthe ko council pen keklem un pulo tangte pini alanglitum tender call lo labangke kuti pho ra lakh thomkep ra pho atangka labangke biri kangkai piji pu. Biri kangkai pi apotlo pulo tangte labangke government land lapen anparta PGR alongle pu council atum tini daksi eviction notice ta kipilo lapen biri angkai, biri ta ingkaiji pusi alanglitum ta pulo. Tangte halaso apor along abangke alanglitum declare-etlo labangke illegal encroachers atum saiselo pulo tangte kopi pusi non ta voter list amen dobom nang alanglitum. Ingthan pedoi pusi itum kachesong lo ke. Hini abangke jongsi illegal encroachers lo pulo tangte council pen keklem un ason abangke alanglitum la beha bepar trading license abang ingthan pedoi pusi pulo ke ilitum. Kethom abang itum pulo haladak government scheme amukha abangke allotment pipedenoi lapen anparta me haladak la sai kachotiki avar sai abang hadak pen pipedetdoi pu alangsi alanglitum aphan pulo. Tame non anta halabangso council atum keklem non anta klem ponpedet. Hala keklem ponpedet pusi angdeng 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 chesong nangkoklo ta non abangke hala council atum abang halaso abang kachidipji aphansi non abangke klemtap klemphrulo halasonsi theklong longlo kachekoi choroi pen chenglo kachipi kapincha tap pen theklo halaso angdeng abangsi non abangke vang thurong lasi amutpi abangke nelitum ahin pen lamthe kepon abangke la non eviction klem tong thekthe ako la son thom son phli council pen ajakong kedo keklem un ason abang klemnoi. Lapen anparta me Uttar Borbil along VGR along haladak ta klemnoi. Pini lasi amo hetjong dak Diphu along Teron hem alongle along lasi te Teron hem alongle haladak ta alongle khajana abang Karbi si chipivek. Alongle apatta angton Karbi che-otdong pusitame alongle abangke kacherai abang ko mane a Muslim mane amum chai si haladak kacherai. Lasi non abang haladak abang non council atum ko-ansi keklem nai ma klem un-edetlo. Council atum along aphong aphong lo kapajir ko-ansi kachingki than pali un-edetlo pini Sarthe Phangcho alongle son son ke Karbi Anglong don pharo ko-an non haladak kedo. Lasi halaso along abangke adon tin along ta haladak abangke konatsi longle phelang alam ke kedo ma ke rat atum nelitum along lam nangpale-iknoi. Nelitum nangthan-iknoi, komat abangphu jongsi lam lapuson longle kacherai bor-i, longle kithi alam kedo pulote nelitum nangthan-iknoi, un an abang nelitum cherap lapen haladak Teron hem alongle along abang ta nelitum kahumri dam mate halaso alongle abangke puthot ahemphu aphan kapachelong thulok aphan ba haladak isi angdeng abang dengdamji lapen hadak kerai dam avar sai abang nelitum ahin pensi hadak dam-ikpo. Lapen non malom halabangso kachipu seroi abangke jasemetpet abangke, oh, kalanglo lasi la eviction keklem nangji pu abangke non High Court pen abang Supreme Court pen nangsi standing order abang haladak pen kedo. Halason thotsi non lang nang pulo tangte council atum keklem kleji abidi si apar tingloklo. Lapen anparta 1963 aningkan white paper on PGR VGR alanglitum pilo. White paper langoi nanglitum kipolo langle white paper theklonglo nelitum ta. Tame hadak white paper along ta penang an alam kepaklang ai he latum kedip si pa-ong mana. Halason thotsi 1963 aningkan ta Phelangpi along eviction keklem tang halaso alam anta a file anta council patuet. Halabangso file latum ingchap ai he, latum paklang ai he. Halason thotsi penang ason non abangke eviction keklem kleji arokom ason kethai rong asonsi klem thurong lasi. Ilitum ke klemkle tik abangke klempo pu pubom. Pini Hemprek kehang ta pini ningkan phokep throkkep Hemprek hangbomlo pu abang ningjebom ason dak son dak si pini PGR alam abang ta pini PGR alam abang ta klembomlo ke. Klempo ke pu non ningkan isi non Thangthang niphai ingkoilo pini ningkan isi plengpo. Apotsi non anta keklemkle record abangke klembom, klempo ke pusi puchot non keklem abang theklonglelang pusi kachesong abangke angdengpi abang chesong ponbompo, bang komane kopine abang hala ke nelitum abangke kipudam oji athai kavelo lake nelitum rat pen kopi abang chetonai abangke laso atengsi cheto ponbompo. Jasemet ke healthy democracy do nangji pulo tangte ladak ke kaita kapakengdun atum ke lake dovek nangpo lake. Opposition ke lake akenangsotlo pulo tangte non council kachari along kechok kechokche alam anta jongsi rat atum lapen song atum lam ethe chipudun dop longle pulo tangte lake dictator a-ot pusi pu nangkokpo. Pu lapen dictator a-ot non theklongbomlo, jasemet BJP a-spokesperson atum, jasemet Laichan Engleng lapen Silabor Bey kehai atum, alanglitum ke ha atomo kangthum dam ke ha China det pen hala kachesong atum aphan pekoi lamlam det pichilap pu kachesong atum aphan halahai atomo si nangkangthum ke mati. Pulo tangte hala ke si China along alam pinpulo pulo tangte mo ta nelitum chethanlo lake hala lake democracy kangthurji aphan kachesong ahutsi lapuson kachesong abangphu atum aphan pithilap pu atomo do. Te halaso alam kapinpur dam ke non dak Karbi Anglong kachesong arat aphan kether-i ke lake, kopilo alamthe kele dam abang ke lake, Karbi Anglong along ta lason klemji, lason sorkar aphan nangchuridunri. Nangchurilo pulotangte, nangtum ta lason pho tahai pusi alam ke kapale damlo mati. O, chesongdetri. Lasi alamthe kele dam abang ke, alangli komat apharman si keningjelo. Pulotangte CEM lo jasemet Team Karbi Anglong apharman mate BJP apharman si alangli ningjelo. Pulotangte pini BJP lapen Team Karbi Anglong anparta kejapon CEM akehai alanglitum a-ot akamatha along ke dictatorship pu a-character abang lutchoklo ma? Nelitum ketheklong abang lutchok asonsi non mandetlo. Lasi laso alamthe abang ke CEM akehai chepaklar ning. Alangli apharman kaningjepi abang, alangli apharman karjapi abang alam ahok kalima kalang ma? Jongsi ahoklo, jongsi CEM dojoi, doklip pulotangte lake kekroilo. Dictator a-ot ke alanglitum along dopemelo pu kekroilo. Lapen jongsi kali pulotangte alangtum lam klarchipi nangpo prapjin pen. Lason kachet sorkar apharman karja abang ke komatne chingki me muchot abang dolang ma pusi neli arjungtung. CEM apharman, Team Karbi Anglong apharman kaningje abang komatne gentleman dolang ma, lam jumesen kaningje abang. Neli ate alam le pu kali, komatne alamthe jume muchot he. Ingcham pu alam pale damde pin pen, anihu kachiri pu alam pale damde pin pen. Jumesen he, gentle, komatne dolang ma? Do pulotangte parjapnon, seta lapuson kether kehap, pekoi lam lamdeji tangho, pe ingcham do nihu chiri tangho. Lake lake kachari anghoi along kedo nang a-ot kali, rong along ta kopine asu asa asong ta parjapnon ason abangphu aphan ke lake. Ahokpet alam ke. Rat aphan kachariji atum si lapu-an kejunu kaningje pulotangte lake. Pini Karbi Anglong along ke avedetlo ma chingki me muchot amonit puta charju memelo. Lasi nangkachuri pu alam ke lake alanglitum ta chinilo lapen rat ta chini nang, kachuri kalilo, kachesong along ke democracy along jongsi kroibomlang pulotangte kejongdunji ajakong ke dolo, constitution si nelitum aphan ta nangpilo laso ajakong ke. Lasi lake kachuri kali pu nelitum ahin pen ta lam voipilo. Pulote thakdaklo hedi, kachesong a-Karbi pen hala rat abang angbong thaktudaklo he. Pulotangte dak pen lake cheng pen amatsi EM Surjya Rongphar abang ke dak amatsi nangphlakdaklo. Lasi kechokche kechengsilo. Lapen khei kevir puke chubun ta ilitum arjir keding na pulo, khei kevir puke a-Rongphar atum ta avedetlo, Timung ta avedetlo, Ingti atum ta avedetlo, Manja ta avedetlo, Diphu ta avedetlo pu kali, dopo, alongle ke dopo. Seta laso alongle along kacherai komatlo? Hala abang sa, laphansi kevir pu mati. Non langdam na. O, Tripura. Tripura ta, Tripura ke doverlo. A-Tripuri atum ta dolang. Seta komatlo jakong kedo ke? Bengali atum. Bangsi jakong do, assembly ta bangsi amonit ke-ong. Pini arni Tripuri atum amethang adim alongsi hemprek chehang chonangkok, lapen la hemprek kachehang ahutsi helmet pen ta arnarlo apor erdang ahutsi tovar angbong ta arengso thulang. Te hala ke jakong kebop kalilang ma? Pini non pangbar me. Sarthe Phangcho pu apota ke chodonglo. Alongle ta dokoklo, chiring korai si. Ta komatlo ningkan 40 ra sose dak komatlo do ke? Paramananda Bhagat lapen Ramayan Chauhan atumsi dokok. Hala kevir kalilang ma? Pini non Teron hem alongle pu, muhet alangli ta pinpur ponlo. Laso alongle ke non ta apota ta Teron hem alongle nang, pota chodong chotlo. Seta malo cherai ke Miya atum. Pulote lake kevirlo ke ante, lasi kevir pu ke laphansi pudam. Karbi Anglong pu mo aphi ta amen larledet tahai. Laso district dobom tahai. Seta mo dak abang ke 100 angbong pen bang 70, bang 60 abang ke Bihari Bongali pulotangte kopilo le dolang ke. Laphansi kevir pu mati. Lasi kachesong abangphu atum pen Karbi Anglong kevirlo pu kapale dam athe ke lahelo. Pini ilitum Karbi Anglong along laso angdengsi nangleroklo. Ilitum si a-district amen le che-ottan, a-council le che-ottan, voiphit seta dak aphai nangke-ong, beha bepar kacherai, school, college kangpu pen kechenglok, asontin along katiki along anta bangsi paphrang laplo. Ilitum ke ihin ihin ta nahok ta ilitum chepatedun ne, chepangbardun ne. Chok ma? Isi alam klaran chotlo. Labang ke alanglitum laso press along laso reply. Laso kachesong along reply, PGR VGR eviction nangji pu laso a-reply along kaike ningjever alam. Labangke, latum pu abangke, lake High Court along lake case dobomlang under sub judice. Sub judice pu pubom, lasi nelitum eviction un-e. High Court pen non ta ban lang. Sub judice mane lake tas dam longlelang, ingsai patangtelang. Apotsi eviction un-e pu. Sitame latum langdam ri nanglitum. Je laso aputhak PGR, VGR, ba lahai forest reserve along, protected area along aphan, hadak Delhi rongsopi, Supreme Court along pen masi isi standing order do. Lapen High Court along laso order do. Konatma lason protected area along, PGR punoi, VGR punoi, ba forest land along illegal occupier atum, illegal settler atum aphan abangke hadak do-un-e, latum aphan eviction nangji pu abangke, laso Supreme Court order ateng pensi Government of India Home Ministry pensi nangpalelo. Konatma ason kedo ke state tin along ta Chief Secretary atum aphansi pulo, direct direction nangpilo, nangtum eviction et nangji. Lake standing order lo. Lasi thang legal obligation ave. Dak ke legally thang problem ave. Lake eviction un. Sitame la hadak kedo atum, Phelangpi along, Kheroni along ado, hadak illegal settler atum isi case pilo. Then non amat ke eviction nangne pu. Lasi isi temporary isi order pilo to ba. Not exactly stay. Exactly stay ta kali, temporary latum aphan ke bisa safety ke abangke aton padolong tha ponchot. Sitame hadak high latum council asor challenge dunde. Council asor challenge dunde latum ke illegal occupier, illegal settler, ladak ke animal aphansi reserve, chainong chelong si dolong chotji, even lake elephant corridor. Lasi ladak abangke immediately eviction vek nangpo kalite la protection area abang virdetpo. Chelong, chainong chopan longledetpo. Apotsi vacate det nangji non amat pu latum appeal pedet ke. Lasi lake just latum abangke isi pretext ke-en pensi, kechepajokji aphansi, kechepajokji aphansi latum ke lake under sub judice ke pu. La-an kilu kali. Netum kadokave ta legal lason knowledge do. Ke, kachesong amonit atum ke la-an kilu kali. Lasi nelitum chini. Lake jongsi council along challenge dun pulote, appeal kori pulote, arnisi vet ba single hearing pensi labangke High Court atum vacate detji. Ako High Court atum direction pipo. Je non amat lake eviction det nangji pusi puji.